Tomon arve thepi kevangplut ahut hem kerudun-et ajok kesung kepho rat atum aphan KYT ahin pen kerap kepajirdam. Lumbajong Langso Dimasa number 2 ahavar kedo Sikari Hanse lapen Sarmen Hanse arong arat amekar Dhonsing Bey, Hakim Ingti, Prodip Bey lapen Barilong Ingti ahem kedamtang Jangmipo niphai 10 ajo tomon arve thepi kevang ahir ingtangrak ajok hem rudun-etsi kesung thektik kachetong kepho nangkok abirta arjulongdet pen Lumbajong Youth Team lapen Karbi Anglong Autonomous Council nominated MAC Sima Ronghangpi angbong chingki chingvai pedodet aphi do thekthe sang thekthe amek ano jang thekthe chepaduk group pen monit hijan angbong kachinghon kachijinso seroi lapen kacherap kacheto seroi kepathe parpik kedokok ajok Lumbajong Youth Team amaiphu Elvin Timung chepatirpi ponsi kesung kepho kachetong arat atum aphan kerap kepajirdam. Kardom, lasi kani asap harang ki teman setame kardom parjiriklo, lasi alanglitum lapuson akesung ahut nang kevang thek apot nelitum alanglitum aphanta chorupiklo, lapen puthot alangli Sima Ronghangpi aphan setame alangli lapuson nangkerap thek apot nelitum ning sampiklo, lasi puthot kevang thuji arni alanglitum pen apachinilo pherangke atum pen setame non arni neli pen puthot ta rejeng vet apharman seta mati tang vet apharman seta nangpi thekji aphansi nelitum nangchonghong dinglo, alanglitum nangkethan ateng pen nelitum ta ning sampiklo, lasi alangliphan arnam ahirjume mate ansose padonang pusi nelitum kadokave atum setame ning theparpiklo, lasi Sir Doctor Tuliram Ronghang aphan setame choningri padingthimlo, lasi nelitum akesung alam mate adon adon setame nelitum la adon ti abangke hemrit avepinlo, la tarik 10 aningve mate baji 8 aporlo nelitum choran abohat thik-et pen puthot nelitum ke bohat dampo, aran amatsi tomon arve thepi apik amatsi ekdom garden anta metlaplo, ekdom pusi thengpi aru kachinglok pen amatsi nangbap rubrum detlo. Ahem abangke kiron ahemlo, PYC pulo ne pilo ne ahem. PYG. Chinidetlo he. Laso ahemlo, lasi ningkan 2 ne si dorang nelitum kedolong, laso ahem he. Amatsi kopulo ne amatsi jo tomon nangpha pidaklo, si alanglitum aphan kachoro pajirlo, si ansose puthot alanglitum aphan kevangji aphansi nelitum tovar cholang dinglo. Pini nelitum dak Disama number 2 Sikari Hanse arong along nelitum nangkahumri mate pini labangso asap suhet pusitame kesung kepho atum aphan chitim alam angkiron atum Lumbajong Youth Team ahin pen kevang abang lapu-iklo. Kedamtang tarik 10 la non April achiklo non labangso ahavar tomon kethe arve kethe ajok abang non alanglitum kesung kepho don phli ahem abangke non nanglitum theklonglo lapen kaprek kaprek adim tame dolang. Lasi laso akesung keboi pen nelitum birta long pen nelitum avedet pusitame asap suhet pusitame alanglitum aphan chitim alam idon long paknini aphan nelitum nangronlo. Labangso nangkiron longpo labang ke lalo nelitum kachoningri ateng pen Karbi Anglong Autonomous Council along MAC Sima Ronghangpi alangliphan kachoningri dam ateng pen alangli nangrapdunlo. Lasi alangli nangkerapdun pensi puthot nelitum pusitame dak nangrap thulonglo nelitum Lumbajong Youth Team ahin pen pusitame. Lasi alangliphan pusitame suri suri ning kangsam akachoro pajirponlo. Lapuson nelitum mate dak Lumbajong Disama arat kesung nangkachini pen laso alamthe kelong pen alangliphan ke kabirta pen alangli lamthe kelong pen nelitum aphan alangli tongsekot pen asap suhet pusitame nangkacherapdun thek apot suri suri ning kangsam akachoro pajirponlo. Lapen alangli kedo-an kevangji, iphrang kevangji keklem kedam along pusitame alangli keklem kedam kemesenji aphan pusitame nelitum arnam ahirjume ta hangpiponlo. Lapen puthot alangli puthot non akesung kepho don phli kesung kepho atum aphan alangli puthot isi nangkachechakdun dothulang. Alangli amatsi pini kachevangji pu alam do tebon sitame alang mei meeting nokok amatsi alangli mangvang un-edetlo. Lasi alangli non arnisi nini pen ajak non kesung kephovek ahem vangsi pini alangli nangkachechakdun ateng pulo tangte pini ting le iplang bak mate chek ipum bak adam mate arnisi ipeng bak adam sitame alangli asap suhet sitame vanji pusi alangli nangchechakdun do. Lasi puthot halaso arnisi alanglitum aphan nelitum chonghong-ik dinglo. Lasi nelitum pini alangliphan asap suhet pusitame alangliphan pini kerap pajirlo.